Yanî ez ke ti mesela Sîyahmed û Xecê zona. Sîyahmed lajekê ko şona xo şontî kin, dewon ra gêren, ça heywanê kom bise ci şin pê peran şontî kin. Şin rojêk dewêk, o rana xo rê îş kin, şontî kin, rojêk û Xec jubîn vînên. Û Xec jubîn vînên, aşiqê jubîn bin. Sîyahmed ca qey Xec ta bin gêj. Xec vona, Sîyahmed vona, ez xuyerê, ez kuayê hot birona, 40 dezona, von ti nîşkên, eşîrêke girona, von eşîre ma eşîrêke girona, von ti nîşkên yin de bişî sare. Von bî, von en çî ra von derbas bi. Sîyahmed von nê, kun, von Xece von bî mi dir birem, von ti remnena. Kin sarê xwu şin Xec remnên. Xec remnên şin bên, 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 bên cêk. Bên cêk yo xwarêk id, yo hevalê tênke oja sarê ku yo. Şin oja rojêk oja vindên, û bac von terin çîk çinik, non monên çin, zexirên çîkên çin. Von de ti birê, heval xwu ra von, ti tiya wa Xec te het, miqate bin heta eşî, şina şehirê ma çî mî gênona. Sîyahmed şin, ba Sîyahmed ra eşîra Xec yena gêrena, erzena xwarî ser, Xec remnena, Xec bena şina. Hevalî giri dona û ben şin. Sîyahmed yeno nen tere dest ling hevalî girdayê û Xec berda Xec. Sîyahmed kun o wextan erebê çin, tava çin, pê lingon kun cehde, hot şew hot roj şin resin dewa Xec. Şin nizdê dewa Xec ra onîn tere vengê dêf zirna yin vêwo, vêwo renayo. Sîyahmed tabî pira bî rencon, çimî bî sûrî, bî hon mendo, vêşono, perîşon. Şin oneşî kî pîr, eke vêwo kom kom nîmes, dew çê siçin pîr zona. Şin kî pîr, don bêrir, pîr ber kena a, pîr onêna Sîyahmed nêşinasna. Von ti kom? Von pîrê ez a, ez Sîyahmedê Silê wa. Pîr bena zerre Sîyahmed, von pîrê von in vêwo kom, in dêf zirna renaya. Von Sîyahmed, von vêwo Xec o. Von Xec, vêwo Xec o, von Xec pê zuar don, û von Xec ke kota wade ke, von dêsê ke Xec pîncona zehîr a, dêsê ke ay îsqincêr a. Von kom bêra kî şu zerre şu ay het xwu kişêna. Sîyahmed von, von Xec, von pîrê von, ti mi rê yardim kena? Pîr von ti vaj se kena Sîyahmed. Von de ez ke, von eke çîk dona ti, von ti ber bid Xec. Ê pîr von ez çi qede bid Xec, von Xec kiçîr bêra nêkena, von kom şu ay het xwu kişêna. Von ti şu pê bêr, von vaj, bid bêrir. O vaj, kelomêka ay zon, von vaj îşte Sîyahmed omo, çim sare bî sûr zê adir, hot şew hot roj cehdona mend, vêşon, têşon, yaz çiqa omo, mesela cîhan ci von pê zê, pê Tirkî vaj, ona pir bekena. Pîr şina hina hêdî hêdî urmulena, êdika xwu fek id vona, Xec gueş nana ser, ona tera pîr çîk vona. Rên gueş nana ser, ona tera, hani kelom nîya, ana ay mesela çî Sîyahmed qisê kena. Pîr ber ke, Xecê êdika gueşî bêr kena, ha vona, pîr vona, Xecê vona, mi kişta bêr ak, vona çîk dona. Xecê êdika kişta bêr kena a, pîr oja ra engiştonê Sîyahmed dona ci. Engiştonê te Sîyah, engiştonê Sîyahmed. Pîr ber kena, pîr ona xwu het. Pîr vona, von ti ça engişton ça ra ard, von ça dî Sîyahmed? Pîr vona Sîyahmed hûn, von mizafirê min o. Von mizafirê min o, von Sîyahmed eşrawita, vat qe xeber, tira xeber bigîr. Xec vona pîrê von temam vona. Ti cilon, von ti cilon xwu vej bid meye xwu ra. O vona ez cilon, ti cilon mi xwu ra, ti biko hêrna mi xwu yê kuna hêrna ti. Xec pîron, cilon pîr dona xwu ra. O çî xwu, cilon xwu, vêwtîya xwu dona pîre ra, pîr hêrna xwu nişnena ro, kuna tever şina. Şina tabî herkes von qey pîr omî kot zerre reng şî. Pîr şina Sîyahmed de remena şina Xeş. Sîyahmed de remena şina, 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 şin kun kon gêrên pê aşmon remên kun dûr. Şin sarê kuy Sîpon. Şin kuy Sîpon bin rencon, binê dar id nişên ro. Binê darêk id nişên ro û Sîyahmed vêrsîya dar nişên ro, Sîyahmed sarê xwu non zonî Xeş ser kun ra. Kun ra Xeş ronên tede yo qeflêk gaboyaxê wêta omê û yo monga eşta xwu vernî, gaboyaxê qij nêverdin, yo gaboyaxê hetê monga wite, yo monga eşta xwu vernî bên. Xeş ronêne yine ra o gaboyaxê qij von en Sîyahmed û von ê bînî von birê min bin, birê min von Sîyahmed ê yin mîyon ra vete berda. Zaf çî bina teng û hasir çimoy de yin xwar, hasir ra cuer kuna rî Sîyahmed ser. Kuna rî Sîyahmed ser, Sîyahmed bina aya. Bina aya onîyon Xecê, von Xecê ti çira berma? Xec von nê. Von ti çira berma? Von ti pueşmon bîya ti mi dir omê? Von nê. Sîyahmed von zaf kun ser, von ti çira berma? Von wela gaboyaxo qij von ewnîya tera von qeyaj û bîya teng berma von. Mesela cir qisê kun. Sîyahmed wirzon von Xecê ti qe mereq mekir, gereke êm gaboyaxê qij bikiş von ê ma rê bikirî şon. Wirzin wextan tabî çî est, en oq. Şin o ver pê çî oq don, non kun gaboyaxî dima şin, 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 wexta şin cehdi ra, yon von belkî von a nîyê girse von cehdi, hani raya ma nîşana irde. Şin cêk hetêka kêfîya xwu erzon, hetêka şoqê xwu erzon, hetêka yelekê xwu erzon, şin resin cêk non gaboyaxî, ber oq non pa, non pa, non pa gaboyax kun. Gaboyax kun, Sîyahmed qema xwu encon von ez sare bira. Şin gaboyaxî het dest erzon, qeşon gaboyaxî ingo sare birnin, gaboyax sare xwu şon tî, Sîyahmed cuer binê ku Sîpon şin kun zerrê derî. Şin kun zerrê derî zaf cêko berz, zaf cêko asî. Kun co ze cuer ginên pêro, ginên kelbê darî, o kelbê da pêr don pêro hetê verê vejîyo. Kuna Sîyahmed o jo Xeş kuna dima gêrena, gêrena, gêrena. Şina cêk şalê kêfîyê vînena, cêk şoqê vînena, raya yê taqîb gêna şina. Şina gaboyaxî vînena, onê gaboyaxî xwu xwar de û Sîyahmed çinî. Gueş nan ser onê cêko dûrî ra yo nalî, nalî, nalî yena. Nalî de şin onê şina sarê qeya onê o bin ra onê Sîyahmed hûn zerrê derî do birîndar. Oca qîrê vana Sîyahmed, vana kişta xwu di mi ca ak, vana ez yena. Sîyahmed von Xeja mi Xejê, geja mi gejê, von serê mi tate, binê mi Firate, cîyê, von serê mi tato, binê mi Firato, cîyê ti feqîra ome mi het qato. Von xwu mêrd war, von şu, von hot dewan ra von reseno arî, hot vêwan ra gilon, hot vêwan tera biwaz bigêr, von bîya bêrz pîser, von bî, belkî ti biresme. Xeyr şina dewan ra gêrena, hot dewan ra resenan dona arî, gilon hot vêwan tera kena ona, gilon xwu sere kena erzena ser, verdena ra heta nîmê çî nîyeşin. Nîyerîmonê re nîyeresên ci. Nîyeresên ci xeyr hin xevera çî nîyekena. Sîyahmed nîyekena xwu erzena xwu ar. Xwu erzena kişta Sîyahmedî kelbekê darî zî est, a zî ginena ojar û kurd pîya oja monên, oja mirên. Û ika vun her serr vun ê kurd kelbê dar şax vejên heta sarê kuy û vun dê gaboyaxê yên gaz don pêro terekîn. Mesela hema qedîyo.